Bibinno thaimor maze kena gorí onlainor maze aiccíl ar eçé uottú kissú kilip dekílam, añárar Amir sábor mutallek kissú hotábattára hoiyé de hín de asé koumor bazaror maze de asé fitna de fosad bari zaibolla hísab gorí de asé hotá hín hoiyé. Toi hás gorí topik yián zettór maze tuli aiccé, mottú zeddúr zana asé, molloi zeddúr taaluk asé, mui zeddúr zanom, báindoré hoóidom, yar age no hoóm, dehómot dehón hoó forer hámaha. Foila cúrur maze aiyó, Amir sáb gereftar ónor baade Amir sábore ebbe zane dile saport goittó de, ebbe foran haçi hába de, endilla saport goittó de. Kissú manúcor de asé andaz ókkol bodoli giyé goi. Toi bodoli giyé de ekkán sobob. Añára onora bekkúne zani, añí hoilé honikiyóttu hotágan bor óibo. Kiyólla zará rasta añí hoóidde íba soli aiccé, ítarallá bóli uldhá ói zaibo. Tóile fitna íba cúru óiye hottú, Malaysiar maze íba Mojlis Cura hoiyóre guruf banaiyé. Íbar kissú zimmadar Amir sábor bái ók zaibou. Kissú zimmadar ókkolóre bodoli félaiyé, moidanor zimmadar báiyain, morkozor ítarar fáisala loi yián gorá foijjé, yián gorí félaiyé. Tóile Malaysiar ziín baikot goijjé manúic, íine e fosad iín fitna iín cúru goijjé dé. Toi baikot goijjé dé manúic íinoré añára dekídde, onorá dekídde, Amir sáb bon ói baade, gereftar ói baade, añárar Cék Burhán sáb loi adde añárar Ustad Háled sáb loi ítararé bodoli dé, ítarar mon maniyóre bodoli dé, en buzí diya. Hále ki endilla noó mamela. Mor zeddúr zana asé, tura mura añára yó kontak rakí báiyain, kiyólla Rohingya hísabe, íba uggúa Rohingyar de asé sóiyi tonzim hísabe, añára íbar nozor rakí, taalukat rakí. Zeddúr rakí, zeddúr zani faijjí, añí yar age no hoi, fitna ze tuáñra baráibolla kucíc gorér, te hámaha hoó forer, buijjó né? Te ziín bodoli félaiyé manúic baikot goijjé, añára buzídde Háfez Ataullah sábore bodoli félaiyóre, Háfez Ataullah sábor kaida kanunoré no mani, Cék Burhán loi adde, Ustad Háled loiyóre iín bodoledde, en kiyal gorí diya. Kiyólla zará baikot goijjé, ítara nize hoi fare, ítara kiyólla baikot goijjé de yián. Buzón né? Ítara maincóre buzáite uldhá buzár. Ki buzár? Hoóde Ataullah sábor hoóde kanunoré ítara cúbok gorédde, no manedde. En hoiyóre koumoré buzár, take fitna bari zagói fán. Hále ki mamela endilla noó. Ó báiyain, añár zeddúr zana asé eriya, añí hókkan hoóidde, lebu jilla, lilla filla. Buzón né? Añí zeddúr zani, añáre zeddúr zanaiyé, añáre zeddúr buzáiye, añí eddúr hoóidde. Íba zibá baikot goijjé, kanun íba aijjar kanun noó. Íba Háfez Ataullah sáb táite uddúa, ítara kanun íba fas goijjé. Kiyólla, Mojlise Cura banai dil, zibá yuniti banai dil, Malaysiar maze ítarattú amanot no fá, kéyanot. Ítara kéyanot giri goijjé. Amir sáb táite ín hotá eçe morkozor maze soillé. Buzón né? Amir sáb táite yó ódode ítararé bodoli félaito. Amir sáb táite yó ódode manúic ziínoré baikot goijjé, zimmadarittú ódode baikot goittó mone hoilé bái ók. Bái eçe bái, íba bái, íba baf, ham iínor maze iín nái, bekkúnor dhoilla. Ar forok goríbo de íba, e ham iín goríyo no faribó. Foila cúrur hotá buijjó né? Bái ók, íba to tuáñr maze amanot no fá, íbaré bodoli féla bóli program yíaloti asé. Lekin íbaye thaim loi borai no fare de. Thaim loi borai no fariyóre, íba tuáñr maze gereftar ói giyé goi. Hé íbar banaiya kanunor uore ódode Cék Burhán sáb loi adde, añárar Ustad Háled sáb loi, ódode kanun hé mozin, íba mozin ítararé baikot goijjé de. Lekin ítara zaráre baikot goijjé, ítara nize yó hoi fare. Ítara nize yó hoi fare de añáráre kiyólla baikot goijjé de. Ítara hotá yián no hoór. Ítara uldhá buzár koumoré. Zen koumor muntu, koumor bazaror maze fitna ók. Hé, toba, ARSA tonzim íba toba de borbad ói zok goi. Hé niyote tará iín gorédde, buijjó né? Iín kiccú no. Iín bekkún tará fitna fosad gorédde. Amir sáb táite yó ódode ítararé baikot goittó. Buijjó né? Ítarar zimmadarittú lariyóre ar hodún zimmadar aní dito. Íba thaim loi borai no fare, kanun ítara fas goijjé de hé mozin. Amir sáb zettór maze gereftar ói giyé goi, e kanun híba mozin ódode Cék Burhán tará, Ustad Háled tará manúic ínoré baikot goijjé de. Íba ítara banaiyé de kanun no, íba ódode Háfez Ataullah sábor banaiya kanunor uore ítara ham gorí giyé de. Yián hók hotá. Yián bilkúl sóiyi hotá, añí zeddúr ítarattú information faiyí, yián loiyóre nizor koumoré buzáibolla saidde. Kiyólla, ziínoré baikot goijjé manúic íne barbar fitna, koumor bazaror maze fitna golai dibolla, fosad golai dibolla tará kucíc gorár maze asé. Etolla hotá yián hoó foredde, mor báiyain, ze zeddúrot asó, onora itminan táko, sókunot asé táko, Yar age zendilla modot sodot goijjíla, Allaye zaré dóri toufik diyé, héndilla modot goró, faille aró yáttu dobol modot goró. Moidanor hálot dekór onora. Ítara buçá nái. Ítara rait din 24 gónta hamor maze asé. Mocgul asé, buijjó né? Ítara hoóidde, zaré Allaye zedún toufik diyé, buijjó né? Yar age zendilla modot goijjó, thiañye, foicáye, zubane, jane, male, héndilla modot gorát táko. Faille aró dobol modot goró, kiyólla ham dobol soler. Buijjó né? Moidanor maze tolla. Tóile iín zin fitnabazi ókkol, fitnabaz ókkole fitna gorér, iínor uzu diyan no diyo. Iínor uzu diyan dile onorattú zehen lori zaibo. Ítara saát de yián. Íba zenne óibo ge, mor bazi óile, mor baf óile, mor bái óile. Buijjó né? Ítarar hotá añárattú fúna no forer. Ítarar kanun mozin, morkozor kanun mozin, Ataullah sáfor banaiya kanun mozin, tarare baikot gora foijje, gori félaiye. Buijjó né? Tóile iín loi añára fitna no baráiyum. Ar zará fitna baráito sor, onora zodi Rohingya óiye de óile, onora zodi musolman óiye de óile, onorattú buzi sintiyóre sóiyor uore aiyó onsa. Onorare hono gail didde no. Onora ziín gorór, uggúa gura fuaiyó hoi fare, iín hodún gorozi goródde, onora gorozi, gorozi. Iín tuáñrar hodún ektiyari ham táke, ARSA tonzim ibáyó, yar agor Rohingyar tonzim zeén tobah borbad ói giyé bekkún, cúru óite aijja foijjonto, ibáyó, ibáre endilla tobah de borbad goríbolla onora plan ibá loiyó de yián, uggúa gura fua, uggúa fool uddá hoibó. Meherbani gorí Allar waste fitna iín no goijjó. Eddúror maze bon gorí féla, ebbe no faille, ducmoni óile no goijjó. Tuáñra modot sodot no goríba deri, no goijjó, osubida nai. Lekin ducmoniyo no goijjó. Ar ziín bajet onorar hañse zoma asé, bajet bon gorí félaiyó, iín onorar hók no. Iín fura koumor hók, fura koume ziyánolla dil, zeçé dito hoil, héçe diyóre hók adai gorí félo. Musolman óiye de óile. Ar noóile koume honodinó maf no dibo, híin aijja eçé din, duniyait no dileyó, ahéret din onorar geñthi sai dóri koume loibo. Hotá buijjó né? Musolman óiye de óile hámaká onorattú iín kéyal gora foribó, hók sina foribó. Onora ziín bon gorí félaiyó, hé, iín onora zeçé dibolla dil, héçe di félo. Buijjó né? Hók adai gorí félo, táke hók adai ói zagói tuáñrar uottú, koumor hók tuáñrar uore no táke. Zodi hók buzó de óile, buijjó né? Tar baade yó fitna no goijjó. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore añí ham goríbolla Arekkán hotá añí yar age no hoi. Yá hálotor uore hámaká hoó forer. Yián ki zano né? Añí morkozor loi zeddúr malumat goijjí, ítarattú zeddúr fúinni, yián fura koumore wokto loiyóre thaimor uore zanai diya foredde, tolla zanai didde añí. Buijjó né? Añí noóile zanai no ditam. Yián zanai diya foredde thaimor uore dekídde koumor hálot, fitnabaz ókkole fitna boçái félaibo, koumor zehen lari félaibo. Etolla hotá yián zanai diya foredde. Háfez Ataullah sáb, Allah íbar hefazot gorouk. Háfez Ataullah sábore rihá goríbar babute moidanottú ham solar. Ki hoiyé de? Háfez Ataullah sábore rihá goráibolla morkozottú, moidanottú ítara ham solar. Buijjó né? Ítarattú ziín lage, thiañ, foicá, zendilla gorí rihá gora fore, héndilla torika loiyóre ham hottú gorédde, moidanottú. Hotá buijjó né? Yar baade Háfez Ataullah sáb, incáallah, biiznillah, íba hámaká rihá óibo. Allah íbare hámaká rihá goráibo. Buijjó né? Ei torika loi ítara ham gorí zaró. Añí onorare icára gorí hoóidde, kúli no hoóir, keéngorí goré, hone goré, no hoóir. Hotá buijjó né? Ekkán hotá kiyal raikba de, Háfez Ataullah sábore rihá goráibolla eçé baár kule, ze honó decót, ze honó kiyá, zodi thiañ lager en hoi thiañ foicá tulatuli gorédde óile, bilkul abadan no diba. Íba zenne óibo goi, Háfez Ataullah sábor baf zodi iyattú, hoborottú uçí aiyóre asé, añár fuare súraibolla en hoilé uddúa, honó kiyá ek thiañ uddúa no diba, súraibar mutallek hoóidde. Híbare rihá goríbar mutallek arbar hoi onora buzí faro fán. Háfez Ataullah sábore súraibolla buli hoi, baáror decór maze ze honó kiyá zodi thiañ foicá tulatuli gorédde óile, onora ek thiañ uddúa, 1 riyal uddúa no diba, ek thiañ uddúa no diba, 1 dholar uddúa no diba, 1 taka uddúa no diba. Hotá buijjó né? Zibá hoibó, íba óilde háain. Háfez Ataullah sábore rihá goríbar mutallek baáttu honikka no, moidanottú ham ín soler. Yián uciyar, fura Rohingya koum uciyar. Honikkiye Háfez Ataullah sábore súraibolla hoiyóre zodi thiañ magedde óile, honikkiye ek thiañ uddúa, ek thiañ uddúa no diba. Buijjó né? Yián añí mon mani hoóidde no. Añí malumat loi, añáre yián hoibólla ijazot diyé de, tolla añí hoóidde. Añí etodin no hoi, lekin hálotor uore hoó forer tolla hoóidde. Hotá buijjó né? Yián mone rakíba. Honikkiye Háfez Ataullah sábore zodi súra forer en hoi zodi ek thiañ mage uddúa, honikka no diba. Íba zenne óibo goi, ek thiañ uddúa no diba, buijjó né? Íbare incáallah biiznillah, Allar modot loi, zeéngorí íbare súra fore, zeéngorí rihá gora fore, ze torika loi gora fore, zaddi gora fore, ín tará gore. Moidanottú, hotá buijjó né? Incáallah. íba reha óibo yó age zai. Incáallah, biiznillah, buijjó né? Háli añára onora Allar hañsé dua goijjóm híbare reha gorí de fán. Izzotor sáñte. Hotá buijjó? Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.